از این جوانای ایران که تو زندانن آفرین خود من هستم اینجا. آقا ما دهن شما لبای شما رو طلا بگیرم. اینا جو شروعیدن میخوایم دنبال این برنامه باشیم. آفرین به شما. این پیشنهادتون فوق. آقا مردم ما توی رولوشنیم، در حال انقلاب هستیم. جوانای ما تو زندان. همین امروز یه جوان 19 ساله رو که گلوله خورده مرده، بچه پسر خوشتیپ خوشگل جوان رو اعلام نکردن کشتندش. دیروز مادرش رفته یا 3 روز توش رفته اونجا قواله خونه‌اش نوشته که آزاد بشه. امروز جنازه‌اش بهش دادن، رفته خاک کرده. ما مملکتمون در فاجعه است، در بحرانه، در بدبختی. دنبال پرچم و شعار و این شعار اون شعار نباشید. برنامه ما فقط در واقع خواسته تو ملت در بند ایرانی. واقعا این چیزی بود که من خواستم بگم که اتفاقی که مثلا یوسف اشاره اینجا نیفته. و یکی دیگه این که اگر بشه کاری کرد آقای ستار که تو کشورهایی که با ایران خیلی نزدیک هستن مثل شوروی یا ژاپن یا کره جنوبی، اینا که مبادلات فرهنگی اقتصادی دارن، از این برنامه ها اونجا اجرا بشه واقعا خیلی تاثیر داره. چون ایران همش فکر می‌کنه که خب امریکا که به هر حال با مردم امریکا به هر حال با این رژیم بد هستن، ولی خب اگر ببینه تو شوروی یا تو ارمنستان یا تو نمیدونم کشورهای شمالی به ایران اینا اگر یه همچین اتفاق بیفته یه مقدار اینا به خودشون ان شاءالله امید خدا. یک دنیا ازت ممنون. قربون تو برم. ما بیشتر خیلی ممنون. ان شاءالله موفق باشین تو همه برنامه. قربون تو برم. من یه پیشنهاد دارم به راست کریمی، حالا شما بگید چون نمیخوام کوچکترین توهمی پیش بیاد. پیشنهاد من اینه، قبلا با تماشاگرها صحبت کردم که ما در این راهپیمایی ببینید از نظر سیتی آف سان فرانسیسکو این امکان هست که ما یک راهپیمایی تعداد کمی لیمیتد گروپ ما یه راهپیمایی کنیم به طرف کنسولگری روسیه و کنسولگری چین و در اونجا قطعنامه تظاهرات رو ما به کنسول چین و کنسول روسیه بدیم، چون این دو تا کشوری هستن که از جمهوری اسلامی دارن حمایت میکنن. از نظر سیاسی، از نظر اداری این امکانش اگر هست چیکار ما باز بکنیم که این کارو من پیشنهاد منه، خیلی دنبالش بودم، آرزوم بوده که این راهپیمایی میکنیم. میگوشتم این آخر که به اصطلاح ببندیم قضیه رو، که من فکر میکنم ما باید برای اولین مرتبه در خارج از کشور تظاهرات رو جلوی سفارت روسیه و جلوی سفارت چین بکشیم که اونا هستن که این حکومت رو نگه داشتن. از نظر سیاسی این امکانش برای ما هست یا نیست؟ اینو میخواستم شما هم به زبان فارسی هموطنان دقیقاً بدونن، همین که آقای راست کریمی رسما بشنون و رسما به ما جواب بدن. He's suggesting and asking if there is this possibility for the city of San Francisco to have that rally walks through Chinese consulate and Russian consulate and pass and give this resolution to the Chinese and Russian consulate, who are the closest political allies of the government in Iran. Is there a possibility we walk through their consulates and pass the resolution over there, or give it to the consulate to stop supporting the government and the regime in Iran? Well, it's certainly, I think it's a strategy. It's a strategy. And I think that if people want to organize a vigil or a protest outside of the Russian or Chinese consulates, then that is something that they should seriously consider. I'd actually have to do it at the July 25th. And if it's not on July 25th, don't forget, we want to continue the discussion and continue. So there will always be more to do. Because on July 25th, I believe we should stay focused in in the Civic Center area. But if people want to go there, they certainly can. But really, the epicenter is where the rally is going to happen. No, I mean the end of the rally. Perhaps, but we want to do it in a way that's organized and it's effective. And I would encourage people to take time to do something like that, because the police will want to escort along the way, and there's other considerations. I also think that it's important, and I really want to stress this, because it's not just about San Francisco, although I'm proud we were the first.
the goal should be to get these resolutions passed in all cities in California, big and small, and frankly in Sacramento, in the state legislature, because a resolution or a piece of legislation in Sacramento passed will have 10 times, 100 times the power coming from Sacramento to the Russian and Chinese consulates than a resolution from San Francisco. If the state of California, the 6th, 7th largest economy in the world, is saying that we want to pass something in similar language that the city of San Francisco has, and frankly Los Angeles should, because of the strong numbers of population of Iranians in Los Angeles, excuse me, that Sacramento should hear our call. Then the UN Security Council and their embassies and their consulates should hear the state of California. That's the ticket. That's the message. حالا من تصورم اینه که همونطور که عرض کردم خیلی من با احتیاط گفتم، خواستم که دقیقاً خانم شیما دقیقاً روشن، چون مسئله سیاسیه، اینا ارتباط خیلی وسیعی سان فرانسیسکو با چین داره و ارتباط به هر حال روسیه هم، روس هم خیلی هستن در سان فرانسیسکو، خیلی تعدادشون زیاده. این یه ذره برای خود شهر، به نظر من برای خود شهرداری سان فرانسیسکو یه ذره تاچیه قضیه. بنابراین من تصورم اینه که آقای میرکریمی میگه اینو بذاریم یه موقع دیگه، چون الان سان فرانسیسکو، سیتی آف سان فرانسیسکو، شهرداری سان فرانسیسکو کو اسپانسر در واقع این راهپیماییه. من فکر میکنم که یه ذره براشون مشکل بشه. بعد انیوی مستر کریمی بذار من به شما یا ترجمه کنم بهتره، ولی که ما میتونیم در واقع به طور مستقل یه روز دیگه جدا از شهرداری سان فرانسیسکو از نظر سکیوریتی، از نظر امکانات به ما شهرداری این اجازه و پلیس این اجازه میده که ما یه تعدادی جلوی سفارتخونه روسیه و جلوی سفارتخونه چین تظاهرات کنیم و قطعنامه یا رزولوشنمون به کنسول اون سفارتخونه بدیم یا نه. از نظر پالیتیک یه چنین چیزی امکان پذیر است یا نه؟ He's asking if probably not July 25th, any other day afterwards, does the city of San Francisco, the police department, is going to let us to go and have a rally in front of Chinese or Russian consulate? That's very possible. It just takes organizing, and it just takes a level of preparation and permitting, and that's very possible. It just needs to take a little time of organizing. If people want to do it after the 25th, at the end of the rally on the 25th, they certainly can. It's their right. But I think if people want to do it and do it right and well, they should really plan for perhaps a separate day and do it big. So, do you like the idea? Do you like the idea? Yes, I do. I like. You're scared of the Chinese people in the San Francisco? They don't give you votes in future? It's not about that. It's not about that. It's not about that at all, because don't forget, I mean, the Chinese consulate is actually in my district that I represent. Yeah, no, not in the city, but in my district. It's in the area that I represent. There are Tibetan protesters that are there every day. And what concerns me is that it's the same 2 or 3 Tibetan protesters that have been in every day for years. And we watch over them. But what we watch over is how the Chinese basically walk around them. And it's a silent protest, but it's one important to those particular people. I don't think our protest from the Iranian-American perspective is necessarily going to be silent. No, and I don't think we're going to necessarily just sit down. No, it's noisy. So I think that it should be prepared. And I think when we do something like this, because it's not been done before, we should do it really well thought out. Okay. پس دیگه واسه برنامه‌ریزی خوب انجام شده. شما بخواید ایشون تاکید کردن که اون روز نه، همونطور که قبلا گفتم ما قرار هستش که تمام این تجمع‌ها رو ادامه بدیم بعد از 25 جولای و هر روزی بعد از 25 جولای اگر عده‌ای میخوان به جلوی کنسولگری چین یا روسیه برن امکانش کاملا هست، فقط باید زمان مناسب بذارن، براش وقت بذارن و کاملا سازماندهی شده باشه، وگرنه امکانش هست و باید استوب نشه و نه تنها اینکه میتونن اجازه دارن و برن و انجام بدن، باید خیلی بزرگ باشه و به نفع احسان زمان انجام بده. عالیه عالی، چون میگن که اونجا الان 2-3 نفر از این تبتی ها هستن اونجا نشستن ماه و که سایلنت هم و که ساکتن، هیچ چی نمیگن، فقط اونجا نشستن جلوی سفارت کنسولگری چین و ایرانی‌ها برن که فکر نکنم ساکت باشه. گفتم نه، سر و صدا زیاد میکنن و میگفتش پس اگه میخواد سر و صدا کنن واسه چیز بزرگی باشه ارگانایز شده. اوکی، thank you so much Mr. کریمی.
I enjoyed talking to you. It was a really great interview with you. Great evening.